Góðan morgun, øll saman. Eg veit ikki, hvat tit halda, men nú haldi eg, vit skulu klappa. Og Barbara, takk fyri fantastiskan lovsong. Takk tit tónleikarar, sum so trúgv spæla her hvønn sunnudag og brúka tykkara gávur fyri Harran. Tað kemur ikki av sær sjálvum. Tað kemur av hesum, at tað eru nøkur fólk, sum seta sær fyri í lívinum, at eg ætli mær at brúka mínar gávur, sum Harrin hevur givið mær, at tæna honum við, og í tí tænastuni so er tað til eina ómetaliga ríka og stóra signing fyri so ómetaliga nógv fólk. Soleiðis er tað, samkoman fungerar. Samkoman er ikki eitt magiskt stað, ella har ting bara henda av sær sjálvum. Samkoman bestendur av menniskjum, sum á nógvar mátar eru brotin í lívinum, og sum ikki eru bangin fyri at seta orð á, at tey eru brotin, men kenna hann, sum er ein meistari í at seta tað brotna saman og gera tað nógv vakrari, enn vit í okkara menniskjaligu styrki nakrantíð kunnu gera tað. Keith arbeiddi í eini kafé í Cardiff, sum eg ein dagin, tá eg var júst komin inn í býin, saman við Mark, sum eg leiði saman við niðri í Cardiff, og vit eru spildurnýggir í býnum, og vit biðja Harran nógv um at vísa okkum á tey røttu støðini og eisini tey røttu fólkini. Og henda dagin so fara vit inn í hesa kafeina, og vit kendu báðir ta samkomuna áður, tí at heilt aftur í 90-unum hevði eg talað har eina ferð, og Mark eisini í 90-unum, og vit hugsaðu, at vit kenna hvussu er eitt stað at fara. Og har var Keith. Tá vit skuldu betala, so riggaði kassin, har sum man skuldi betala við, ikki. Tað var okkurt við onkur forbindilsi til netið. Og henda her daman, sum stendur við kassan, sigur: "Lat meg líka rópa Keith. Hann er managerin av kafeini, og líka fáa hann at hjálpa okkum." Og Keith kemur, og vit byrja at práta saman, og eg sigi soleiðis við Keith: "Keith, tað er deiligt at síggja, at tú starvast her í kafeini, og at tú gert eitt slíkt arbeiði fyri Harran." Og hann sigur soleiðis, hann svarar soleiðis aftur: "Gott, man kann gera okkurt." Og tað, sum lá í tí, var: "Gott, eg kann brúkast til okkurt." Og tað, sum lá í tí djúpri, var: "Eg kann ikki brúkast til so ræðuliga nógv, men tað er fyri neyðini, at tað er pláss fyri mær onkustaðni." Keith var, tað hevði einki við depressión at gera, tað hevði einki við at vera tungur at gera og sovorðið. Hann var ein ganska myndiligur maður, men hann segði nakað, sum fangaði meg á tann hátt, sum var ein respons frá mínum anda, sum segði: "Jamen, hatta er ikki bara tú." Tí at tá vit so søgdu, hvørji vit vóru og hvat vit gjørdu í býnum, so tendraði hann. Og hann segði, at kundi koma við mær inn í salin, ella inn í auditoriumið, og kann eg ikki sleppa bara at biðja fyri tykkum og signa tykkum? Og eg sá og eg hoyrdi, tá ið hann bað, at hesin maðurin hevði eina dýpt í sínum lívi, sum kortini var dekkað av einum lagi, sum fleyt omaná, sum segði við hansara sinni og hjarta, at tú kanst ikki brúkast til so ræðuliga nógv annað enn tað lítla, sum tú gert her. Tá eg hyggi yvir ein skara sum hendan við nógvum fólki, sum eg kenni rættiliga væl, og onnur, sum eg kenni minni. So rokni eg við, at flestu av okkum á ein ella annan hátt kunnu identifisera okkum við Keith. At røddir í okkara lívi, líka frá barnsbeini av kanska, hava sagt við okkum, at tað er ikki so nógv, tú kanst brúkast til annað enn bara tað lítla, sum tú gert. Og eg hugsi um teg, kæra kvinna, sum er her í morgun. Kanska var tað trupult fyri teg hesa vikuna at fara inn í Bónus, ella í FK, ella í Miklagarð. Og tú vildi helst ikki hyggja upp og møta nøkrum vegna tað, sum hendir og er hent í tínum lívi. Og skomm og sorg eyðkennir títt lív. Hugsa um teg, kæri maður, sum er til arbeiðis hvønn dag, og tú livir undir einum leiðara, sum er niðurgerandi, og sum krevur so nógv av tær, at tá tú kemur heim til tína konu og tíni børn, ert tú longu útlúgvaður og útkoyrdur. Eg hugsi um tykkum, kæra par, sum situr her í morgun, ella kanska hyggur í sjónvarpinum. Og tit hava akkurát ráð at keypa eitt nýtt skáp til tykkara køk. Tí at tit stríðast við at fáa endarnar at røkka saman. Og so fara tit út, og tit leita eftir einum skápi, og við síðuna av stendur ein annar og tekur sær av kundunum, sum standa við síðuna av, og tey keypa ikki bara eitt nýtt skáp, tey keypa ein nýggjan køk. Og tey blaka líka baðivirki inn har eisini, og forrestin eitt gosbað eisini. Og tú hugsar sum maður: Á, hevði eg viljað at kunna givið konu míni hatta, sum hasin maðurin kann. Men tit stríðast við at fáa endarnar at røkka saman. Hugsa um teg, kæra barn, sum er her í dag. Unga genta, ungi drongur. Tú hevur livað alt títt lív undir niðurgerandi og kritiserandi foreldrum. Og tú kennir teg ongantíð verda ella verdan ella góðan nokk. Eg hugsi um teg, kæra drong, sum í skúlanum verður happaður, tí tú stamar. Og mest av tíðini, sum tú ert í skúla, situr tú fyri teg sjálvan, og tú gleðir teg bara til skúlin er liðugur, og tú sleppur heim. Og eg hugsi um teg, kæra unga genta, sum hevur ein annan húðlit enn vit hava. Og ert ígjøgnum alt títt lív niðurgjørd vegna tín húðlit, og tú koyrir putur á teg fyri at broyta tann litin, sum Gud hevur givið tær. Eg hugsi um teg, kæri maður og kæra kvinna, sum einaferð tæntu Harranum við fullari orku og við fullum huga, men so kom okkurt inn. Tit vóru særd, tit vóru svikin í samkomuni. Tit vóru særd av tí, sum onkur segði við tykkum, ella svikin av tí, sum onkur segði um tykkum, ella góvu upp, tí at onkur manglaði at siga tað við tykkum, sum tit høvdu brúk fyri at hoyra. Kanska situr tú her í morgun, og tú følir, at tú livir ikki upp til tað, sum sær út til at skula livast upp í hesari samkomuni til. Ella kanska situr tú her í morgun, og tú ert so upptikin og so drønandi ferdig við lívinum, at tú bara hugsar: "Nei, hetta má vera yvirstaðið, so tú sleppur víðari." Øll hesi tingini í okkara lívi rokni eg við, at vit sita inni her í dag, og vit kenna til okkurt av hasum her. Gera vit ikki? Eg rokni ikki við, at eg tosi út í tóman heim beint nú. Eg kenni til hatta her í mínum lívi. Eg kenni til at vera særdur í lívinum so mikið nógv, at man hevur ikki hug til nakað sum helst. Tá eg var ein tannáringur, og eg var fyrst í tjúgunum, hevði eg einki við hetta at gera. Eg hevði ikki funnið upp á at koma á møti sum 21 ára gamal. Eg hevði einki við skriftirnar at gera, eg hevði einki við Gud at gera, tí Gud hevði skuffað meg. Og eg var so, sum so ein sum segði at eg skal bara nokk finna tað og gera okkurt í lívinum. Men tað var nokk ikki tað sum pápi mín ella onnur høvdu viljað at eg gjørdi í mínum lívi. Eg rokni við at á onkran máta so fara vit ígjøgnum lívið, og tá ið vit loyva byrðunum, og vit loyva orðunum, sum fólk siga við okkum ígjøgnum lívið, mynda okkum og definera okkum. Og so eina ferð á leiðini onkustaðni, so hoyrir tú Guds rødd, verður ígjøgnum eina talu, ella ígjøgnum ein vitnisburð, ella ígjøgnum eina samtalu. Gud talar inn í títt lív, og hann bankar upp á tínar dyr, og hann sigur: Veitst tú av tí at eg havi stórar dreymar fyri tær? Og Keith sigur: Ja, eg veit ikki, um tað passar fyri meg. Eg geri bara hetta. Og tað, sum eg elski við hasum, er tað, at Bíblian er full í slíkum hendingum, slíkum fyrimyndum. At fólk, sum vóru bara nøgd við teirra dreymar, og ongantíð veruliga hoyrt um, at Gud hevur dreymar fyri tær. Ein slíkur maður var Jeremias. Jeremias var ein av profetunum í Gamla Testamenti. Hann var ein av teimum stóru profetunum, ikki av teimum smáu. Ein segði einaferð so, at eg skilji væl, at Jónas var svølgdur av hvalinum, tí hann var ein av teimum smáu profetunum. Jeremias var ein av teimum stóru profetunum. Men tað er so einki við tað at gera, tað er bara við longdina av bókunum at gera. Jeremias var ein stór bók við nógvum kapitlum, sum hann skrivaði. Men hann byrjaði á sama hátt sum eg. Hann byrjaði á sama hátt sum Keith. Hann byrjaði á sama hátt sum so nógv av okkum, sum sita her í dag. Og Harrin kemur til hann í fyrsta kapitli og kallar hann. Og lurtið eftir svarinum hjá Jeremias, sum svarar soleiðis í fyrsta kapitli, vers 6. Men eg svaraði: Á, Harri, Harri, eg dugi jú ikki at tala. Eg, sum so ungur eri. Síggja tit umskylningarnar? Og hatta orðið, eg dugi ikki at tala, er tað sama sum Moses brúkti. Gud, eg stami. Og tað behøvir ikki beinleiðis vera tað, at hann stamaði, sum vit skilja stama, men tað kann eisini vera tað, at eg eri tungur til orðanna. Eg havi ringt við at úttrykkja meg. Tú kallar meg til nakað, sum eg í mær sjálvum ikki klári at gera. Tá eg hyggi at, hvussu eg havi livað mítt lív, hvussu eg eri uppvaksin, hvat eg geri júst nú, og tú kallar meg til hattar, samsvarar ikki við tað, sum tú kallar meg til. Tí, Gud, eg haldi, at tú hevur misforstaðið okkurt. Og fyri tað annað, næsti umskylningur, eg eri alt for ungur til hattar. Føla tit við Jeremiasi? Eg hopi, at tit gera. Tí at Guds kall í okkara lívi er ofta ting, sum vit í okkum sjálvum ikki megna at gera sjálv. Men legg merki til, hvat Gud sigur. Fyrst hevur Gud sagt nakað, sum eg skal lesa nú fyri tykkum, og so sigur hann nakað aftaná, sum eg eisini skal lesa. Men eg vildi bara fáa tað her fram fyrst, at henda kenslan av, at eg dugi ikki, og at eg klári ikki. So sigur Gud við Jeremias í vers 5. Kæri bróðir og kæra systir, lurta væl eftir hesum orðum. Áðrenn eg myndaði teg í móðurlívi, kendi eg teg. Áðrenn tú komst úr móðurfangi, halgaði eg teg. Til profet tjóðanna seti eg teg. Og tað fyrsta, sum vit læra í hesum tekstinum her, er hetta, at Guds dreymar fyri okkum broytast ikki eftir, hvussu okkara lív er. Kæri bróðir og systir, Guds dreymar fyri tær broytast ikki eftir, hvussu títt lív nú einaferð er. Gud hevur stórar dreymar fyri tær, og hann sigur, áðrenn tú ert myndaður ella myndað í móðurlívi, áðrenn heila tikið tú tókst skap, Efesusbrævið sigur, áðrenn heimurin var grundaður, kallaði eg teg. Áðrenn nakar hevði tankan um, at tú varst til, kendi Gud teg. Áðrenn nakar hugsaði, at tú kanst brúkast til nakað, halgaði. Og tað er at vera halgaður er at vera settur til síðis, ella settur til síðis, soleiðis at tú skalt brúkast til nakað ávíst. At vera settur til síðis betýðir ikki tað, at tú ert settur til síðis, tí tú ert so óbrúkligur, men tú ert drigin úr skaranum, tí at tú skalt brúkast til nakað ávíst. Tá Gud hyggur at tær í dag, og tú hyggur í spegl, og tú hugsar, hvat er her, sum Gud kann brúka? So biði eg Harran um, at hann opnar tíni oyru, tíni hjartans oyru at hoyra hattar. Tí at allan vegin uppeftir hevur tað verið ein fíggindi, sum hevur sagt við teg, at tú nyttar einki. Vit øll hava tann fíggindan, hann eitur Satan. Hann er ein ránsmaður, hann er ein tjóvur, hann er ein lygnari, og hann er ein drápsmaður. Hann ger alt, hvat hann kann, fyri at fáa okkum at tagna og at gevast. Men so hava vit foreldur, vit hava vinir, vit hava lærarar, vit hava trenarar og øll møgulig fólk í okkara lívi, sum bæði eru góð, men eisini eru hindrandi fyri okkum at halda, at eg kann brúkast. Og Gud talar til tín og til mín í morgun í gjøgnum tær røddirnar og sigur: Áðrenn tú varst myndaður í móðurlívi, kendi eg teg. Eg visti akkurát, hvør tú vart og hvussu títt lív er. Áðrenn tú varst myndaður í móðurlívi, halgaði eg teg. Eitt var fantastiskt við halgan í Gamla Testamenti, var tað, at tað var gjørt við einum ávísum symboli. Og tað var gjørt við salving. Tá ið ein profetur, tá ið ein kongur, tá ið ein prestur, ella hvør tað so var, og ein kongur eisini var settur til síðis til at verða brúktur innan fyri tað økið. So kom ein profetur, og hann helti olju yvir høvdið. So tað rann niður eftir kinninum, rann niður á klæðini og rann allan vegin niður eftir klæðunum, líka til tað rakti sandin, sum tú stóð á. Og symbolið er tað, at tú ert tikin til síðis, men øll hyggja at, og profeturin oysir olju á teg, og líka frá topp til tá verður tú halgaður og settur til síðis til Gud at brúka teg á ein serligan hátt, sum hann, áðrenn heimur var grundaður, ynskti, at tú skuldi og eg skuldi trakka inn í. Og so situr tú kanska her í morgun, og eg sigi eisini við meg sjálvan: "Ja, men hatta var í Gamla Testamenti, hatta var nakað serligt tá, og Jeremias var ein serligur maður." Og so er tað eitt vers í Fyrsta Jóhannesbrævi 2:20, sum sigur soleiðis, tað er so øgiliga einfalt: Tit hava salving frá Harranum. Jóhannes sigur tað, at tað kemur so bara ordiliga knappliga upp. Tit hava salving frá Harranum. So nú er umskylningur fyri, at Jeremias var serligur, burtur. Tú ert halgaður. Gud hevur í ævinleikanum einastaðni sæð hendan unga mannin, sum situr her, Eyfinn. Ella tykkum. Áðrenn heimur var grundaður, í hansara huga er tað longu hent, at hesin persónurin er salvaður, settur til síðis, var brúktur á ein serligan hátt innan fyri eitt serligt øki fyri Harran. Og tá ið tú verður føddur, ella fødd, so er tað tær gávurnar, sum Harrin gevur tær, tær persónirnar, sum Harrin gevur tær, tær persónligheitirnar, sum Harrin gevur tær, sum passar júst til ta uppgávuna, sum hann ætlar teg og meg til í okkara lívi. Tú hevur ongan umskylning at siga: "Eg nytti einki. Eg dugi einki." Tí at tað næsta, sum vit læra um Jeremias, er hetta, at Guds salving liggur á øllum børnum Guds. Og tá hugsi eg um teg, kæra kvinna, sum ikki tordi at hyggja upp í Bónus hesa vikuna. Guds salving er á tær. Eg hugsi um teg, kæra mann, sum stríðist undir einum leiðara, sum dominerar teg. Guds salving er á tær. Eg hugsi um teg, tykkum, kæra par, sum stríðist við at fáa endarnar at røkka saman. Guds salving er á tykkum. Eg hugsi um teg, kæra barn, sum hevur livað undir niðurgerandi og kritiserandi orðum frá tínum foreldrum og familju kanska gjøgnum alt títt lív. Guds salving er á tær. Hugsa um teg, kæra drong, sum stamar og hevur ringt við at kommunikera. Guds salving er á tær. Hugsa um teg, kæra genta, sum ber ein annan húðlit, og tú helst vil goyma teg. Guds salving er á tær við. Hugsa um teg, kæri bróðir og kæra systir, sum situr her í dag og er særd á ein ella annan hátt og í tykkara tænastu fyri Harran. Guds salving hvílir á tær enn í dag. Og so sigur Gud við Jeremias. Hetta er vers 7. Hetta er tá Jeremias hevur sagt: "Ó, Harri, Harri, eg dugi jú ikki at tala. Eg eri for ungur." So sigur Harrin við hann, vers 7: "Sig ikki, eg eri so ungur. Nei, tú skalt fara til øll, ið eg sendi teg til, og tala alt, ið eg áleggi tær." Og so sigur hann vers 8: "Og tú skalt ikki óttast tey, tí eg eri við tær, og eg skal bjarga tær, sigur Harrin." Eg hopi, at hasi orðini eru til uppmuntring fyri onkran her í morgun. Eg hopi, at onkur kann í morgun hvussu er innan at siga amen til hattar. Tí at tað, sum tað lærir meg, er tað, at Guds salving yvir tær og mær gevur okkum, ella setur okkum í frælsi. Men ikki bara í frælsi fyri einki at gera, men tað setur okkum í frælsi til tess at taka ábyrgd. Tað, sum sár gera við okkum, er tað, vit gera okkum sjálv til offur. Ja. Tit eru offur av nógvum, sum er hent í tykkara lívi. Og tað eri eg eisini. Men Gud sigur við meg og við teg í morgun: Tú ert kanska eitt offur, men offur er ikki yvirskriftin, sum eg havi sett yvir títt lív. Offur skal ikki eyðkenna og definera, hvat títt lív er og hvussu títt lív útviklast. Við øðrum orðum, blív ikki við og krúp undir, hvat er hent her í lívinum. Reis teg upp. Tí at Gud sigur við teg: Tú skalt ikki siga, eg eri ungur. Tú skalt ikki siga, at eg dugi einki. Tú skalt ikki siga, at eg eri so djúpt særdur, at eg eri eitt offur restina av mínum lívi. Hann sigur: Reis teg upp. Eg nemi við teg. Legg merki til, hvat hann ger í vers 9. Og Harrin rætti út hondina og nam við munn mín. Hjá onkrum kanska er tað eyguni í morgun. Hjá onkrum er tað kanska hendurnar. Hjá onkrum er tað kenslurnar. Hjá onkrum er tað sinnið. Hjá onkrum er tað stríð við kyn. Hjá onkrum er tað húðlitur. Hjá onkrum er umskylningurin sosial status. Og hjá einum øðrum er tað kanska útbúgving. Og Gud sigur: "Hvis hatta er títt stríð í lívinum, kann eg sleppa at rætta mína hond út og nema við tað økið í tínum lívi í dag? Júst tað økið í tínum lívi í dag." Og Harrin biður teg reisa teg upp. Sært tú, trupulleikin við at vera eitt offur, eisini tá tað kemur til prædikan av evangeliinum. Hvis eg eri eitt offur ígjøgnum mítt lív, so er tað altíð onkur annar, sum hevur skyldina av, hvussu eg havi tað. Og tá tað kemur til boðanina av frelsuni, at eg eri ein syndari, so sigi eg við Gud: "Ja, men eg eri ein syndari, tí at hann ella hon gjørdi okkurt við meg. So tað er ikki mín skyld." Síggja tit? Men ein syndari má koma til Harran og siga: "Eg eri tann, sum havi ábyrgd av mínum egna lívi. Takk tær fyri, at tú doyði fyri meg á krossinum, og alt tað, sum eg stríðist við. Tá er vón fyri mær." Kæra kvinna, kæri maður, Harrin kennir teg. Vilt tú loyva honum at nema við teg? Kæri vinur, Harrin hevur salvað teg. Hann hevur sett teg til síðis og hevur oyst sína olju út yvir títt lív. Vilt tú loyva honum at reisa teg upp? Við øllum tínum sárum og øllum tí, sum er í lívinum. Men tú reisir teg á tann hátt og sigur: "Hatta skal ikki eyðkenna ella definera mítt lív, tí at eg eri kallaður til nakað nógv størri enn tað í mínum lívi." Og hann sigur: "Eg havi givið tær ein boðskap." Hann sigur við Jeremias: "Eg havi kallað teg til profet tjóðanna." So sigur hann í vers 10: "Og í dag seti eg teg yvir tjóðirnar og yvir ríkini til at slíta upp og ríva niður, leggja í oyði og bróta niður, byggja og planta." Harrin gevur tær myndugleika í tínum kalli. Harrin gevur tær myndugleika at tæna sær í salvingini, sum hann hevur kallað teg til. Onkur segði soleiðis, at samkoman er ikki eitt spa, har fólk verða serviseraði, men ein fabrikk, har øll eru til arbeiðis. Onkur annar segði tað soleiðis, at samkoman er ikki eitt cruise-skip, men eitt fiskiskip, har øll kenna sína ábyrgd og sítt pláss. Samkoman er ein felagsskapur av menniskjum, sum eru brotin, sum eru her fyri at hjálpa hvørjum øðrum til tess, at vit kunnu hjálpa øðrum menniskjum. Tað er okkara kall, tað er okkara salving. Og so kanst tú spyrja spurningin: hvussu sær tað út? Hvussu sær tað út at vera salvaður? Hvussu sær tað út í mínum lívi, at Gud hevur salvað meg? Hann hevur ætlað meg til nakað ávíst í mínum lívi. Nú geri eg hetta. Hvat vil hann hava meg at gera? Og í allarflestu førum ynskir hann teg at gera akkurát tað sama, sum tú gert. Nú bara við nýggjum eygum. Hvussu sær salving út? Vit hava konkret dømi um tað í Lukas kapittul 4, tá Jesus sigur í vers 18: "Andi Harrans er yvir mær, tí hann hevur," hvat? "Salvað meg." Við øðrum orðum, Jesus av Gudi er salvaður til eina ávísa uppgávu. Og tann uppgávan er hendan. Og tann uppgávan er tín og mín uppgáva at útføra har, sum vit eru sett í okkara lívi í dag, og til hendan. Hann salvar meg at kunngera fátækum evangeliið. Hann hevur sent meg at grøða hini hjartabrotnu. Hann hevur sent meg at bera fangum boð um, at teir skulu verða sleptir, ella teir skulu sleppa leysir. Hann hevur sent meg at boða blindum og geva blindum boð, at tey skulu fáa sjón. Og hann sent meg at gera kúgað frí. So er tað, í hesum her er eitt sosialt aspekt, her er eitt kensluligt aspekt, her er eitt andaligt aspekt, her er eitt likamligt, sinniligt aspekt, og her er eitt humanitert aspekt. Tað sosiala er at prædika evangeliið fyri teimum fátæku. Eg haldi, tá eg lesi skriftirnar og hyggi at lívinum hjá so mongum, sum hava gingið undan okkum, tað, sum hevur sært okkum mest í lívinum, er ofta tann tænasta, sum Harrin kallar okkum inn í, at tæna øðrum við. Er tað ikki so? So kæra par, sum stríðist við at fáa endarnar at røkka saman. Kanska er tín salving at vera um onnur pør, sum ikki fáa endarnar at røkka saman. Eg hugsi um teg, sum er hjartabrotin her í morgun. Og okkurt kom inn í títt lív, og hjartað fór í sor. Og Gud sigur, títt brotna hjarta definerar ikki, hvør tú ert. Reis teg. Tí tín tænasta er millum onnur, sum eru hjartabrotin. Fangar, sum verða settir leysir. Eg kenni so nógv av tykkum her í dag, sum einaferð vóru fangar til eitt ella annað. Verður tað alkohol? Verður tað porno? Verður tað materialisma? Líka mikið hvat tað er í lívinum, so eru vit fangar, sum viðhvørt uppliva at verða settir fríir. Kanska vil Harrin salva teg til, at í júst tí økinum, sum tú ert sett frí, er tín tænasta, er tín salving. Blindum, at tey skulu fáa sjón. Her er bæði eitt likamligt. Eg trúgvi upp á fysiska grøðing. Eg trúgvi upp á, at Harrin grøðir menniskjur enn í dag, á sama hátt sum hann gjørdi, tá Jesus gekk á jørðini. Síggja tit, alt hetta her hoyrir til Gamla Testamentið, sum Jesus sigur her beint. Tá ið Messias skuldi koma, tá var tað hasi tingini, sum Gamla Testamentið tosaði um, at tey lamnu skulu ganga, at tey blindu skulu síggja, at tey deyvu skulu hoyra, og so víðari, og tey, sum eru kúgað, skulu verða sett frí. Jesus sigur, eg eri komin og havi uppfylt hatta. Og hansara tænasta var eyðkend av hasum. Og vit hava fingið salving, eins og hann var salvaður, at bera tað víðari. Men tað eru so mong av okkum, sum eru blind eisini. So tað er Pætur, hann grøddi blind fólk. Hugsa um Tabita, sum hann reisti upp, til Dorkas. Men hann sjálvur var blindur, andaliga. Tað er beint aftaná, so kemur hetta her klæði úr himlinum við óreinum dýrum. Og Gud sigur við hann, et, og Pætur sigur, hatta er óreint, eg eti ikki slíkt. Og Gud sigur til enda við hann, tað sum eg havi sagt er reint, skalt tú ikki kalla óreint. Síggja tit, hann grøddi blind fólk fysiskt, men enn var hann blindur andaliga til, hvat Gud kann gera í lívinum hjá menniskjum. Og tað er so mong av okkum, og eg fyrst og fremst, sum hava brúk fyri at fáa míni eygu latið upp fyri, hvat Gud kann gera í okkara lívum, hvat Gud kann gera í okkara landi. Vit hava biðið í 24 tímar fyri veking í okkara landi, og fyrst er tað hugburðin, at ja, vit bóðu í 24 tímar, so fáa vit at síggja, hvat hendir. Eg trúgvi, at Gud fer at gera og aðra hattar. Og tá ið vit er ein herur, sum traðkar í karakter og sigur, tað sum hent mær skal ikki definera meg. Tað sum hent mær er tað, at eg eri salvaður og kallaður tæna Gudi har sum eg eri. Og so sigur hann eisini at seta kúgað frí, og til tað humanitera. Gentur, sum verða seldar sum sextrælir, og trældómur, sum vit tosa um, at Abraham Lincoln og onnur gjørdu enda á. Tað er ongantíð so nógvur trældómur í heiminum. Tað hevur ongantíð verið so nógvur trældómur í heiminum, sum tað er júst í dag. Og vit eru kallaðir til at traðka inn í umstøður sum hattar. Og tá vit hoyra sjálvt í føroysku tíðindunum um, at prostituering og slíkt gongur fyri seg í okkara egna landi, so eiga vit ábyrgd at traðka inn. Og so skal eg enda við hesum, at Gud sigur við Jeremias: Ikki óttast tey. Tey skulu einki kunna gera tær. Má Harrin geva okkum dirvi til at tæna sær væl. Og Jeremias reistist henda dagin, og eg veit ikki, hvussu hann reistist, men á onkran máta so hevur tað, sum Gud segði við hann, havt eina slíka ávirkan á hann, at hann reisti seg upp, og hann hugsar: Áh, Gud, áðrenn eg var myndaður, elskaði tú meg. Tú valdi meg. Tú biður meg reisa meg burtur úr mínari ósku og koma víðari. Men ikki víðari á tann hátt, at eg ignoreri tað. Men eg geri hetta, mín søga er ein partur av mínari søgu, eisini tað brotna. Men nú reisi eg meg. Eg taki ta søguna við mær, og eg kann fortelja hana við tárum, fyri at seta onnur menniskju frí. Og hann segði: "Ikki óttast." Og hann sigur akkurát tað sama við meg og við teg í dag. Tá eg prátaði við Keith, so sá eg, at her er okkurt við hesum manninum. Og eg og Mark fóru so burtur, ella fóru avstað aftur, og vit fóru burtur at biðja. Vit komu aftur tveir dagar seinni, og vit spurdu, um vit kundu snakka við Keith. Og vit søgdu: "Keith, hevur tú hug at arbeiða hjá okkum?" Og Keith segði: "Ja, tað vil eg ordiliga gjarna." Og vit søgdu: "Men tað er bara eitt ár." Og hann sigur: "Mær dámar væl her, men kunnu tit, Billy Graham Association, brúka meg?" Og eg segði: "Keith, tá hann kann brúka meg, so kann hann eisini brúka teg." Og uppgávan hjá Keith hetta her árið hevur verið at seta seg í samband, simpelthen við at ringja og gera avtalur við pastorar og samkomuleiðarar, við tí fyri eyga at seta seg niður við ein kaffimunni, luta visjónina, sum vit hava, og fáa samkomurnar við. Og gjøgnum árið hava eg og Keith fylgst og hava uppmuntrað hvønn annan og eggjað hvønn annan, uppbygt hvønn annan. Og vita tit, hvat hendir í dag, síðan korona hendi? Pastorar frá øllum Cardiff-økinum og eisini allan vegin til Swansea og allan vegin til Bristol ringja á kontórið og spyrja eftir Keith. Hví? Tí at Keith hevur eitt hjartalag, sum eg kalli fyri at vera ein pastorur hjá pastorum. So tá hann kom inn og lutaði visjónina, so var tað ikki bara: "Hetta er visjónin, ert tú við ella ikki?" So segði Keith: "Og forrestin, hvussu hevur tú tað?" Og tá man spyr ein pastor tað, og hann er ærligur, so brýtur hann saman í flestu førum. Tí tað er ofta nógv stríð. Og Keith leggur hendurnar á pastorarnar. Og hann tekur um teir, og hann biður fyri teimum. Og so sigur hann farvæl. Og so fer hann til næsta pastor, og hann sigur: "Og hvussu hevur tú tað?" Og pastorin opnar sítt hjarta og sigur: "Mín samkoma er í spønum." Og Keith sigur: "Hvussu kann eg so vera við til at biðja inn í tær spønirnar?" Og hann biður. Og hann gevur fólki mót av nýggjum. Eg snakkaði við Keith í vikuni. Tí eg nevndi fyri honum, at eg ætlaði at brúka hann. So spurdi hann, tað var ok. Og so sigi eg við hann: "Keith, nú komi eg skjótt aftur til Ongland, og nú verður hetta her skjótt liðugt hjá okkum. Hvat hugsar tú?" Og hann sigur: "Eg fari til arbeiðis aftur í kaféini. Og eg gleði meg ordiliga. Men eg fari at gera nakað meira enn tað." Og eg sigi: "Hvat er tað? Er tað tað, sum vit hava tosað um?" Og hann sigur: "Ja, tað er tað, sum vit hava tosað um." Og tað, sum eg og Keith hava tosað um, er tað, at eg trúgvi, og eg tali hetta inn í hansara lív, at í tínum arbeiði, sum tú skalt gera, og vit øll skulu gera, so hevur Harrin eisini kallað teg á tínum arbeiðsplássi, tá ið kundar koma inn og siga: "Kann eg fáa ein kaffi?" So fert tú við kaffinum og setur niður og sigur: "Hvussu hevur tú tað?" Men eitt annað, sum Keith eisini fer at gera, tað er tað, at hann fer at vera ein pastorur fyri pastorar. Við øðrum orðum, hann fer at brúka tíð til at koyra runt frá samkomu til samkomu, banka uppá og biðja fyri pastorum, elstum, fólki í tænastu í teimum ymsu samkomunum, tí hann hevur, áðrenn heimur var grundaður, fingið eina salving, sum eitur at vera til uppmuntring fyri onnur, sum stríðast. Tú hevur salving. Og tú hevur sár. Og Harrin sigur, at eg lati mína olju flóta inn í tíni sár, so tíni sár kunnu blíva partur av tínari søgu, sum ikki definerar teg longur, men geva tær styrkina og kraftina til at tala inn í lívið hjá øðrum júst tað, sum tey hava brúk fyri at hoyra, grundað á tínar royndir í lívinum. Mátti Harrin signa okkum, sum vit tæna honum, og mugu vit gera tað væl til okkara allarbesta. Skulu vit biðja saman. Takk fyri Jeremias, Harri, sum var hesin maðurin, sum á ein ella annan hátt hevði mist sjónina av hansara djúpra kalli. Harri, eg eri har mangan sjálvur, har eg missi sjónina av, hvat tú hevur kallað meg til. Og eg byrji at gera ting í míni egnari kraft. Sjálvt um tey kunnu síggja andalig út, so eru tey ómetaliga holdlig. Tí at andin er ikki við. Og tí ynski eg í morgun at geva mítt lív aftur til tín. Og takka fyri salvingina, sum eg havi fingið. Men eg biði fyri einum og hvørjum bróður og systur, sum situr her í morgun, sum kanska onkustaðni á leiðini hava mist eyguni av salvingini, ella ongantíð áður hava sæð og hoyrt um teirra salving. Og Harri, reis tú okkum upp at tæna tær við einum eyðmjúkum, ektaðum, men sterkum huga. Í Jesu navni. Amen. Amen.